Sanjay, the Bhikkhuni sitting behind me want to ask about Milinda Pañha, Milinda Pañha. the authenticity of Milinda Pañha. Okay. So Milinda Pañha, I think generally it is considered to have been it is like many Pali works. It's very composite. There are early parts of it. There are later parts of it. But I think it's usually considered to be around the 1st century BC. Yeah, so maybe 300 years after the Buddha, roughly. How good? I think a lot of the Milinda Pañha is very nice. There are a lot of good Dhamma in there, as far as I can tell anyway. It looks very nice. But it's good to remember that even though it is nice, and a lot of this Vibhanga is nice, a lot of these things are very good, it's always useful to remember it's not really the word of the Buddha. Yeah, that's the important thing. Yeah. คำถามก็คือเกี่ยวกับว่ามิลินทปัญหาก็คือมันกับว่าอาจจะมันน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ท่านก็ตอบว่าคือแม้แต่มิลินทปัญหาก็เป็นคัมภีร์หนึ่งที่ประกอบด้วยหลายๆส่วนบางส่วนก็อาจจะเขียนมาเร็วแบบก่อนบางส่วนก็เขียนมาที่หลังแต่ว่าส่วนที่เขียนมาก่อนสุดก็น่าจะเป็นประมาณ400ปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็คือ1ศตวรรษก่อนคริสตกาลซึ่งมันก็ยังถือว่ามาที่หลังเป็นส่วนที่เขียนมาที่หลัง Have you read the Milinda Pañha? Have you read it? Yes. Okay. Yeah. How about this? Someone enlightened must be ordained within 7 days, otherwise that. Die. Okay. What do you think about this? Okay. Well, we're getting a little bit sidetracked, but is that okay? Okay. I don't mind getting sidetracked personally. I'm perfectly okay with that. It's really up to you. Okay. So. Yeah, we want to translate the question first of all, Venables? คำถามก็คือว่าในมิลินทปัญหาก็มีการพูดว่าใครที่บรรลุธรรมก็จะต้องบวชภายใน7 วันไม่อย่างนั้นก็จะตายอันนี้พระอาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไง Can you repeat the question in English? In the Milinda Pañha it says that someone who gets enlightened then if they don't ordain within 7 days then they'll die so we want to know about what Prajam thinks about that Okay, I think actually this comes from the sutras, I think, to some extent. But I think the idea is that a lot of people, this is from the sutras, the idea is that a lot of people, when the time to have an attainment, the time to realize the Dhamma, the time of death is very useful for that. Yeah, because when you die, you have to let go. It's becoming very obvious. So the time of dying is very powerful. So where it comes from, I think, is that a lot of people, they become arahants on their deathbed. And because you become arahant or a deathbed, it means you die soon afterwards. Yeah? So I think the idea is that either you become an arahant on your deathbed and then you die, or if you don't become if it's not on your deathbed, then usually because you have given up being a householder, you actually automatically ordain as a consequence. It doesn't mean that if you're an ordinary person, you forget to ordain, suddenly you die. That's not what it means. Yeah. ความเป็นมาของเรื่องนี้ก็คือว่าหลายๆคนเขาคือการมีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมมันมีสิทธิ์มากกว่าในช่วงที่กำลังจะตายเพราะว่าต้องปล่อยวางซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเวลาที่หลายๆคนได้บรรลุธรรมเพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่าเพราะอยู่จะตายอยู่แล้วอยู่ก็บรรลุธรรมแล้วก็ตายไปแต่ว่าในกรณีที่แบบเป็นคนธรรมดาแล้วก็บรรลุธรรมมันไม่ได้แปลว่าเขาก็จะตายไปอะไรแบบนี้แต่แปลว่าด้วยความที่จิตใจของเขาเป็นเข้าถึงธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็จะมีความคิดที่จะอยากบวชเป็นไปโดยธรรมชาติ There is a nice sutta, I think, in the Majjhima Nikaya. I think it's which one is it now? I think maybe the Mahavajragotta Sutta 73, maybe 71, 72, somewhere around there. And it says in there that it is when you become an arahant, it says you give up the fetter of householdership. I think it's called the Gahapati Sangyojana or something like that. So once you become an arahant, basically you are no longer a householder. Mentally, you have given up householdership already. That is why
according to traditional Theravada Buddhism, it's impossible to be arahant and householder because you have actually given up that fetter. So it's natural for you. You are already a monastic in your heart at that point, and then basically you just transfer to the monastic order as a consequence. ในมหาชโกตสูตรก็มีการพูดถึงว่าคนที่บรรลุพระอรหัตผลเขาปล่อยวางซึ่งสัญญาณคือความเป็นคารวะสัญญาณที่ทำให้เป็นคารวะเพราะฉะนั้นคือมันแปลว่าคนที่บรรลุอรหันต์แล้วโดยธรรมชาติเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในวิถีชีวิตของคารวะแล้วเขาก็โดยธรรมชาติก็จะไปอยู่เป็นนักบวชมันเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยธรรมชาติ Sorry, I have a question. What about like then if you just lived a life of like an agarika, like who also didn't, you know, let's just say this is a supposed situation that somebody, you know, has been practicing diligently as a layperson, and then one day he becomes arahant, and you know maybe he had, you know, good conditions in his life where he didn't have to go to work or something like that, and he just decides to continue living his life as an anagarika, an arahant anagarika. Okay, yeah. He might die after 7 days, yeah, before 7 days. That's the problem. Is that the problem? No, I don't really know. I don't know the answer to these things. I think it's just when it happens, you just follow your heart, yeah, and whatever happens then is fine. It doesn't really matter. So, yeah. คำถามก็คือว่ามีคนที่เขาปฏิบัติธรรมอยู่ในคารวะแล้วก็เขาก็บรรลุอรหันต์ไปแล้วเขาสามารถที่จะอยู่ต่อเป็นอนาคาริกโดยที่ไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องครองเรือนเหมือนคารวะทั่วไปเขาคือมันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะอยู่ได้แบบนี้แล้วก็ท่านก็ตอบแบบเล่นๆแบบแล้วท่านก็ต้องตายภายใน7 วันคือท่านก็บอกว่าตัวท่านเองก็ไม่รู้แต่มันน่าจะมันแล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วแต่ความรู้สึกของคนนั้นว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องบวชหรือเปล่า Stated in Milinda Pañha Yes. is merely constructed and it's not according to the sutta, is it? I think a lot of the things in the Milinda Pañha is according to the suttas. I think most of it, but it's always good to be a bit about this particular thing here. It depends. It's always about interpretation. The way I understand this particular point is that because people often attain arahant, sometimes attain arahant on the deathbed, it means you pass away. Either you pass away straight away, or you ordain. That's really all it means. Because otherwise, either you die because you're arahant, or because you have given up the fetter of householdership, you ordain. So it's just a natural consequence. It doesn't mean that if you don't ordain, somehow lightning strikes you and you die as a consequence. Yeah. I don't quite remember the exact word written in the Milinda Pañha, Yeah. but it seems like when we read this, it's naturally that we interpret it the way that if someone is enlightened and they don't ordain, they'll die, because I think that it is said that the arahantship is very big, like for the normal mind, something like that. But remember, you have Pacceka Buddhas, yeah? And Pacceka Buddhas are not really ordained in Buddhism at all. They may be ascetics, but suddenly they become enlightened. They think, oh, and then they live on for a long time afterwards. The mind is not too big. It's still okay. They can still live on, yeah? So I don't think, I'm not sure if that argument really works. Anyway, that's just my point, my viewpoint. คำถามก็คือว่าอย่างสิ่งที่เราอ่านในมิลินทปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่ามันเหมือนกับว่าคนที่เขาบรรลุพระอรหันต์เหมือนกับว่าฐานจิตของเขาสูงมากแล้วความเป็นคฤหัสถ์ไม่สามารถที่จะรองรับคุณธรรมนั้นได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปบวชแล้วก็ท่านก็ตอบว่าเราพระปัจเจกพุทธเจ้าล่ะท่านไม่ได้บวชคือท่านไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุเพราะว่าท่านเกิดในสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีพระสงฆ์คือแต่ท่านก็สามารถที่จะอยู่ต่อได้ท่านไม่ได้บรรลุแล้วภายใน7 วันตายท่านก็อาจจะอยู่ได้อีกนานโดยที่ไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุแล้วกรณีนี้ก็แสดงว่ามันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณธรรมนี้สูงเกินไปหรือใหญ่เกินไปสำหรับเพศคฤหัสถ์ที่จะรองรับ
Among the commentaries of the Vinaya Pitaka, which one is the best that we can base on to study? I think Kankavitarani is a very nice commentary because Kankavitarani is a commentary on the Patimokkha, yeah? And it's quite short, it's quite easy to read. Samatapassadika is very big, Kankavitarani is usually only one volume. And I think they are working on an English translation of the Kankavitarani. คำถามก็คือว่าเราควรที่จะศึกษาอัตถกถาหรือฎีกาคัมภีร์ไหนเล่มไหนสำหรับที่จะเป็นดีที่สุดสำหรับการเข้าใจพระวินัยแล้วก็ท่านก็ตอบว่ากังกาวิตารณีซึ่งมันเป็นการอธิบายพระปาติโมกข์แล้วมันก็ไม่ได้ยาวเกินไปมันไม่ได้เข้าใจยากเหมือนสมัตตปัสสดิแล้วก็ณตอนนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งที่เขากำลังแปลเป็นภาษาอังกฤษเรามีภาษาไทยด้วย ดาวน์โหลดได้ค่ะ ดาวน์โหลดได้ I think it's very likely that the reason why we're still here is because we translated Kankavitarani in a past life. That's why we're still here, yeah? If you hadn't translated, maybe already Arahant a long time ago. That's right. ถ้าว่าเหตุที่เรายังต้องมาเกิดอีกในชาตินี้อาจจะเป็นเพราะว่าในชาติก่อนเราก็ต้องมาแปลไอ้คังควิตารณีเราตั้งปรารถนาว่าจะแปลคังควิตารณีเพราะฉะนั้นต้องมาเกิดใหม่ไม่งั้นเราอาจจะบรรลุพระอรหันต์ไปแล้ว You know the meaning of Kankavitarani? Don't know the meaning? Yeah? Dispelling the doubt. Yeah, Vitarani means like crossing over doubt, dispelling doubt. ค Yeah, วามหมาย exactly. ของกังควิตารณีก็คือว่าข้ามพ้นความสงสัย Crossing over doubt. Yeah, all of the commentaries have all these very fancy names, very kind of beautiful names. That's really. Okay, anything else before we get completely carried away? Any other questions? Everybody? Yeah? Okay. แต่ว่าการถามวิจารณ์ไม่มีอธิบายปฏิโมกข์ของภิกษุณี She said it doesn't. There's no explanation of the Bhikkhuni Patimokkha. Are you sure? Absolutely sure. I haven't. Yeah. They've got Thai version. You have Thai version. I have the first Thai version with me. Oh, really? Yeah. Yes. Oh, okay. Yeah. But it does in one sense because a lot of the rules are in common. Yeah. So for those rules that are in common, you have explanation. But not for the special ones that are just for bhikkhunis. Yeah. Okay. Maybe you're right. I haven't even looked at that properly. In that case, you have to go back to Samatapassadika because Samatapassadika has commentary on the bhikkhuni rules. Yeah. กังควิตารณีก็ไม่ได้พูดถึงกฎของภิกษุณีโดยตรง จะมีแต่กฎที่เป็นสาธารณะระหว่างภิกษุและภิกษุณี แต่สมัตตปัสสดิกาก็มีอธิบายถึงทั้งสองฝ่าย So let's get back onto the Vinaya again and what aspects of the Vinaya to focus on. What are the most important aspects? ตอนนี้อยากจะพูดถึงพระวินัยปิฎกโดยตรง And in the Vinaya Pitaka, one of the things I was saying before is that even with the actual Pitaka, not everything is the word of the Buddha, and it's actually quite easy to show that. แม้แต่ในพระวินัยปิฎกไม่ใช่ว่าทั้งหมดเป็นพระพุทธพจน์เราอันนี้ง่ายที่จะพิสูจน์ได้ And the way to show that, the way to actually study the Vinaya Pitaka to see what is really the word of the Buddha, what is authentic, one of the most powerful ways is also what I mentioned before, the idea of comparative study, when you compare the various versions of the Vinaya with each other. Because we have about 6 different versions of the Vinaya available, so we have 6 different schools with different Vinaya คัม recensions. ภีร์พระวินัยก็มีประมาณ6นิกายที่เหลือให้เราศึกษาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่เราจะพิสูจน์ว่าส่วนไหนเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงส่วนไหนไม่ใช่ก็คือด้วยการเปรียบเทียบคัมภีร์พระวินัยของแต่ละนิกาย And what you find when you do that kind of comparative study is a very well-known book by a scholar called Pachau, and he did a comparative study of all the rules in the Bhikkhu Patimokkha. And what he found is that in the Bhikkhu Patimokkha, the rules are almost exactly the same for every tradition, apart from one category of rules, and that is the Sakya rules. But apart from the Sakyas, the rules are almost not identical. That would be exaggerating, but very, very similar to each other for all the other categories.
แล้วก็มีพระรูปหนึ่งชื่อพระเช้าท่านก็ได้เปรียบเทียบพระปฏิโมกข์ของทุกของหกนิกายพระคัมภีร์พระวินัยที่มีอยู่ของหกนิกายแล้วก็ท่านก็สืบได้ว่ากฎพระวินัยในหกวินัยก็จะเหมือนกันเกือบทั้งหมดเว้นแต่เสกียวัตรซึ่งก็จะมีความต่างกันมากขึ้น Yeah. But once you go outside of the actual Patimokkha rules, remember the Vinaya is quite a complex document. When you look at the Vinaya, you have the Patimokkha rule. But before the Patimokkha rule, you have the origin story. Yeah. Then you have the Patimokkha rule. Then you have what is called the Pada Bhajaniya, which is a commentary on the words of each rule. Then you have a Chakka, which is a permutation series. And then at the very end, not at the very end actually, then you have the Anapati clause, which is we talked about before, the Anapati Vara, yeah? And then at the very end, sometimes you have what is called it's called the Vinita Vattu, which is kind of case studies, quite literally. It's almost like law, you have a case studies, studying cases where people actually break these rules. แล้วก็พระวินัยปิฎกเป็นคัมภีร์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมีประกอบหลายๆส่วนก็มันจะเริ่มต้นด้วยการอธิบายเรื่องราวที่ทำให้บทต้นบัญญัติเกิดขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมีต้นบัญญัติแล้วก็มันก็จะมีส่วนที่อธิบายคำพูดที่อยู่ในต้นบัญญัติแล้วก็มันก็จะมีมาติกาซึ่งก็คือวิธีต่างๆที่จะทำให้เราอาบัติแล้วก็มีส่วนที่ชื่อว่าอนาบัติที่เป็นข้อยกเว้นที่แปลว่าเราไม่ได้อาบัติแล้วก็มันก็จะมีกรณีเฉพาะที่อธิบายถึงคนที่ได้ทำผิดในข้อนั้น When you look at this other material, the material which is not the Patimokkha rule but all the surrounding material, when you look at that and you compare that, you find there's a lot of difference between the different traditions. แล้วเวลาที่เราเปรียบเทียบพวกเรื่องต้นปัญญาแล้วก็ไอ้พวกมาติกาพวกอานาบัติมันจะต่างกันมากในแต่ละนิกาย And I think the obvious way to explain this, why the rules are the same but not the surrounding material, the obvious way is that the core, the thing that was common to all the schools before they started splitting out was the Patimokkha rules. That's why it is the same. And after they started splitting apart, these things were added at a later stage. And that is why it is different. And this is how these things came into being. แล้วก็มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าทำไมกฎระเบียบทำไมข้อบัญญัติมันเหมือนกันในทุกหกวินัยแต่ว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้อบัญญัตินั้นทำไมมันต่างกันแล้วก็เหตุผลก็คือว่าเพราะว่าข้อบัญญัติมันมาแต่พุทธกาลแต่ว่าเรื่องราวที่อธิบายข้อบัญญัตินั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดมาที่หลังที่แบบเพิ่มเติมในภายหลังSo based on this kind of analysis of the Vinaya, I'm not talking about the Sutta Vibhanga, which is the Patimokkha together with the material around it. Based on this kind of analysis, it becomes fairly clear, I think, that what is the most original, what is the word of the Buddha. This is not talking about the Bhikkhu Patimokkha, not the Bhikkhuni so much. We're starting with the Bhikkhus. The original part, the most original part is the Patimokkha. The rest, much more doubtful. แล้วก็ด้วยการศึกษาสุทธวิภังสุทธวิภังก็หมายถึงปฏิโมกข์กับเรื่องราวที่เกี่ยวกับปฏิโมกข์นั้นที่เกี่ยวกับข้อบัญญัติก็ตอนนี้ท่านก็จะพูดถึงแค่ปฏิโมกข์ของภิกษุแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะสรุปว่าปฏิโมกข์เองก็คือข้อบัญญัติเป็นสิ่งที่มาแต่พุทธกาลแต่สิ่งอื่นๆก็เป็นสิ่งที่อาจจะเพิ่มเติมมาในภายหลัง But as with so many of these things, actually the reality, of course, is always very complicated because the reality is that the Patimokkha rules generally are the same, but some of the other material also is the same, yeah? So it's complicated. So really the only way to find out is to do a full analysis of the rules and all the material around it
and then you can find out what they have in common and what they don't. So this is just a general idea that I'm giving out, and it's not kind of a detailed analysis of everything. So please keep that in mind as we do this. Yeah. แต่ว่ายังมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่จะเหมือนกันในพระวินัยปิฎกของวินัยต่างๆของแต่ละนิกายเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวที่เราจะเข้าใจว่าส่วนไหนมาก่อนส่วนไหนมาหลังก็คือว่าเราต้องวิเคราะห์ทั้งหมดอย่างละเอียดอย่างชัดเจนแต่ในณตอนนี้ท่านแค่อยากจะให้เราเข้าใจอย่างคร่าวๆเพราะฉะนั้นก็ต้องสำนึกไว้อันนี้มันยังไม่ใช่ความวิเคราะห์ที่ละเอียดพอสมควรNow I want to go from that one to the Bhikkhuni Patimokkha because that's a slide. Actually, before I do that, I should talk about a little bit more about the Bhikkhu Patimokkha as well. And that is, I said most of the Bhikkhu Patimokkha is the same between the different traditions, except for one category of rules, and that is the Sakya rules. คือก่อนที่จะคุยถึงภิกษุณีปาติโมกข์ก็คือจะย้ำว่าข้อบัญญัติของในภิกษุปาติโมกข์ก็เหมือนกันในทุกนิกายเว้นแต่เสกยวัตรเท่านั้น And if you look at the Sakya rules in the Bhikkhu Patimokkha, well, actually it's exactly the same as for the Bhikkhuni, 75 Sakyas in the Theravada. If you look at the Mahasangika, only 66 Sakya rules. If you go to the Sarvastivada, they have, I think it's 112, 120 or something like that. So the numbers vary enormously. And when you compare them, also often they don't compare very easily. So the Sakya rules have the same kind of problem as you have with much of the Vibhanga material. And actually, many of them probably laid down after the Buddha passed away. อย่างถ้าเราดูพระวินัยปิฎกของเทรวาสเสกยวัตรก็จะมี75ข้อถ้าเราดูของมหาสังกิกะก็จะมี66ข้อถ้าเราดูของสวัสดิวาสก็จะมี112ข้อของธรรมคุปตะก็จะมี100ข้อก็คือมันมีปัญหาเดียวกับสุทธวิภังค์ก็คือว่ามันต่างกันมากเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าส่วนไหนใช่ส่วนไหนไม่ใช่ And if you know also in the Anguttara Nikaya, there's a few suttas in the Anguttara Nikaya that talks about how many rules there are for the monks, yeah, and it always talks about 150 rules in the Anguttara Nikaya 3s. I think I can't remember which sutta number. And if you look at 227 minus 75, you come to 152. Yeah, so it looks like quite likely the Sakya rules do not actually belong to the earliest part of Patimokkha. แล้วก็ถ้าเราดูในอังคุตรนิกายน่าจะเป็นเล่มที่3ที่เกี่ยวที่3ก็จะมีพระสูตรหนึ่งที่พูดว่ากฎของพระภิกษุมี150ข้อเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา227ข้อของพระภิกษุในสมัยนี้แล้วเราลบ75ที่เป็นเสกยวัตรมันก็เหลือ152ซึ่งมันประมาณพอๆกับที่เขียนไว้ในอังคุตรนิกายว่าเป็นจำนวนข้อบัญญัติของพระภิกษุเพราะฉะนั้นเราอาจจะสามารถที่จะสรุปว่าเสกยวัตรเป็นสิ่งที่บัญญัติไว้ในการภายหลังแล้วก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิโมกข์ในสมัยพุทธกาล So this is like a general problem or not problem but general reality if you like with most of the minor rules both in the Patimokkha but also outside of the Patimokkha. แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะปรากฏบ่อยๆเกี่ยวกับข้อบัญญัติเล็กๆน้อยๆทั้งในปาติโมกข์และในพระวินัยปิฎกทั้งหมดก็คือมันเป็นสิ่งที่คงจะบัญญัติไว้ในภายหลัง Okay, so now we can talk about the Bhikkhuni Patimokkha. ตอนนี้จะพูดถึงภิกษุณีปาติโมกข์ค่ะ So the Bhikkhuni Patimokkha is quite different from the Bhikkhu Patimokkha, and one of the differences is that the discrepancy or the irregularity of the rules is much greater than it is in the Bhikkhu Patimokkha. แล้วในส่วนของภิกษุณีปาติโมกข์ก็คือมันจะมีความต่างระหว่างปาติโมกข์ของแต่ละนิกายมากคือมากกว่าปาติโมกข์ของพระภิกษุเป็นหลายเท่า So the problem we have with the Sakya rules is also found in the Pachitya rules in the Bhikkhuni Patimokkha.
คือปัญหาที่มีเฉพาะในส่วนของเสกเยวัตของภิกษุปาติโมกข์เราก็จะมีปัญหาเดียวกันในส่วนที่เป็นอาบัติปาจิตตีของภิกษุณีปาติโมกข์ So the number of rules varies quite a lot between the different schools, and also how they are phrased and how they are. I must admit I'm a little bit on thin ice and not a great expert on this, but certainly the number of rules vary, and as far as I know, also the phrasing of the words varies quite a lot between the different schools. เพราะว่าก็คือจำนวนของข้อบัญญัติก็จะต่างมากแล้วก็วิธีการใช้คำพูดในแต่ละข้อก็จะต่างมากแต่ท่านก็บอกว่าในส่วนนี้ท่านก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากยังไม่ได้แน่ใจ 100% แต่ท่านก็เท่าที่ศึกษามาก็คือมันเป็นอย่างนี้ So with the Bhikkhuni Patimokkha, if you look at the 8 parajikas for Bhikkhunis, as far as I know, it is almost exactly the same for the different schools. If you go to the Sanghadisesas, it is very similar. There are some minor differences, like Sanghadisesa 3, for example, is phrased a little bit differently in the different schools, but again, a lot of similarities. But once you move outside of the Garuk Apati, these are the heavy offenses, there is much more variety between the different schools. ในส่วนของภิกษุณีปาติโมกข์ถ้าเราดูปาราชิก8ก็จะเหมือนกันในทุก6นิกายจะคล้ายๆกันแล้วก็อาบัติสังฆทิเศษก็จะคล้ายๆกันมีความต่างนิดหนึ่งในการใช้คำพูดอย่างสังฆทิเศษ3ก็จะต่างนิดหนึ่งแต่ต่างไม่มากแต่พอเราเริ่มพูดถึงอาบัติเป่าก็คือปาราชิกกับสังฆทิเศษเป็นอาบัติหนักแต่พอเราพูดถึงอาบัติเป่ามันก็จะเริ่มมีความต่างมากมีความแบบไม่สามารถที่จะหาความเหมือนกันในแต่ละนิกาย Yeah. So what does all this mean? And what it means is that again, many of the rules in the Bhikkhuni Patimokkha are very likely to have come into existence after the Buddha passed away, and when the various schools had already separated and gone their own ways. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสรุปได้ก็คือข้อบัญญัติที่เป็นอาบัติเป่าของภิกษุณีคงจะเกิดขึ้นในสมัยภายหลังพุทธกาลจึงหลังจากที่แต่ละนิกายเขาแยกออกไปแล้ว So what this means is that when we come to the rules for the bhikkhunis, it actually means that there is quite a lot of scope for reading this in comparison to other schools and try to pull out what is the essence, what actually is the real Buddha Vachana behind these things. เพราะฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาภิกษุณีปาติโมกข์มันก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นมากกว่าที่จะหาแก่นสารที่แท้จริงคือเราสามารถที่จะอ่านแล้วก็เปรียบเทียบหลายๆอย่างเพื่อที่จะหาสิ่งที่น่าจะเป็นพุทธพจน์ And so the first thing that the way I like to read the Bhikkhuni Patimokkha when I read it, is the first thing is to just look at the rules, and to a large extent you don't actually have to worry too much about the Vibhanga material around the rules, especially when the Vibhanga material kind of is very strict and it tightens down on the rules. I think it is perfectly acceptable to look aside from that precisely because its authenticity is very uncertain. เพราะฉะนั้นเวลามาอ่านเกี่ยวกับพระวินัยของภิกษุณีท่านก็คิดว่าก่อนเราควรที่จะมาอ่านภิกษุณีปาติโมกข์โดยที่ไม่ต้องอ่านเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องยิ่งในข้อที่เรื่องอธิบายของข้อบัญญัติแบบเข้มงวดมากกดดันอะไรแบบนี้มันน่าจะไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แต่น่าจะเป็นสิ่งที่ชนรุ่นหลังเขาเพิ่มเติมมา The way I like to interpret the rules in the Bhikkhuni Vinaya, this is probably very controversial because but this is the way I like to do it. That is, if the Vibhanga material, if it is stricter than the rule and makes it tightens the rule up a lot, then usually I would disregard it. But if the Vibhanga material makes the rule, interprets the rule in a light way, which makes it easier to interpret, then I accept the Vibhanga material.
แล้ววิธีที่ท่านใช้ในการตัดสินใจว่าแกนสารของภิกษุณีปฏิโมกข์ส่วนไหนเราควรที่จะเชื่อถือส่วนไหนอาจจะไม่ต้องก็คือว่าถ้าเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้อบัญญัติเคร่งกว่าข้อบัญญัติในกรณีนั้นเราไม่ต้องมาเชื่อถือเรื่องราวเหล่านั้นแต่ถ้าเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้อบัญญัติทำให้เราเข้าใจข้อบัญญัติมากขึ้นทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ข้อบัญญัติมากขึ้นเราก็ควรที่จะเอามาใช้เอามาคิดเอามาพิจารณา So I'm being very inconsistent. But actually, I think it is very. I think in this particular case, it's perfectly acceptable to be a little bit inconsistent because the Bhikkhuni rules were laid down in a society very different from ours, in both in time and culture and all of these kind of things. So because of that, I think actually it is good to take a as reasonable approach to these rules as is possible, especially for the Bhikkhuni Patimokkha. โดยเฉพาะในการศึกษาภิกษุณีปฏิโมกข์ควรที่จะใช้วิธีการพิจารณาที่ประกอบด้วยเหตุผลแล้วก็มันอาจจะมีความไม่เป็นมาตรฐานในบางสิ่งบางอย่างแต่ในเมื่อภิกษุณีวินัยเป็นสิ่งที่บัญญัติไว้ในสังคมที่ต่างมากจากสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้การใช้วิธีแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาSo what this means is that when you start reading the Bhikkhuni Patimokkha, actually it starts to become much more reasonable than it otherwise would be. And one of the rules that we're going to be talking about later on is the Bhikkhuni Sanghadisesa 3. And I'm going to apply this principle to Bhikkhuni Sanghadisesa 3 and see what comes out of it when we apply this kind of principle to it. แล้วก็ต่อมาท่านก็จะคุยถึงสังฆทิเศษ3ข้อ3ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเอามาพิจารณาอาจจะไม่ได้ใช้หลักของเหตุผลแต่ท่านก็จะมาพิจารณาด้วยเหตุผลด้วยการใช้หลักที่เราพูดถึงเมื่อกี้แล้วก็จะเห็นว่าข้อนี้มันจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เคร่งเกินเหตุSo this is the way I like to do things. You can do it, of course, exactly the way you do it. I'm just telling you how I like to think about these rules. The other aspect, and this is comes back to what I was saying just before about the different patimokkha's having different number of rules and different phrasing. So another way of interpreting the Bhikkhuni Patimokkha is to actually look at the rules. What are the common rules that exist across all the different schools? These are likely to have been laid down by the Buddha. If only one or two schools have certain rules, I would say generally, you have to, of course, use your discretion a little bit, but generally it's much less likely to be the word of the Buddha. So I say, in the final analysis, I think it's perfectly acceptable to drop those rules that are not part of the common heritage of Buddhism. แล้วก็วิธีที่ท่านชอบใช้ในการศึกษาพระวินัยของภิกษุณีก็คือว่าเปรียบเทียบข้อต่างๆในแต่ละนิกายแล้วก็ข้อไหนที่เราสามารถหาได้ในทุก6วินัยเราก็อาจจะสรุปว่าข้อนั้นเป็นพุทธพจน์เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เองแต่ถ้าสมมติว่าเราหาข้อนั้นได้เฉพาะในนิกาย1หรือว่าใน2นิกายแต่ในนิกายอื่นๆเราหาไม่เจอข้อนั้นเราอาจจะไม่ต้องทำตามไม่ต้องรักษาไว้ I think this second one is a bit more controversial. I think many people will say, "Oh, this is really dangerous." But I think it is perfectly acceptable because, as I said before, going back to the Mahaparinibbana Sutta, where the Buddha says, "Keep the word of the Buddha. Don't add things." If there is a good grounds for thinking that something has been added, then I think we are actually just following the word of the Buddha by kind of paring it back to the essence. เราอาจจะมีบางคนคิดว่าการทำแบบนี้เป็นการอันตรายต่อพระพุทธศาสนาเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามพระวินัยที่บัญญัติไว้เราสืบทอดมาแต่ว่าท่านก็เชิญพวกเรากลับมาดูที่มหาปรินิพพานสูตรที่ว่าเราจะไม่เพิ่มเติมสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเองเพราะฉะนั้นความที่เรามาแยกแยะว่าข้อไหนน่าจะเป็นพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วข้อไหนเป็นสิ่งที่ชนรุ่นหลังเพิ่มเติม
ก็เป็นการกลับไปหาหลักเดิมของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ You only have 5 minutes left. That's okay. Yeah, we can. I'm not going to say much more now, so we can open it for questions now if you like. Yeah. But this is like what I'm saying here is not kind of the standard view, yeah, of people around the world, which is so I'm quite, I suppose, in many ways a bit heretical in my views about these things. But I think that they are reasonable personally, and I think that they follow the way the Buddha actually asked us to treat these kind of teachings and these kind of rules. But please now, if you have any questions about this, please let's start. Yeah. So you say that we should compare the Patimokkha of the 6 schools and we find the common things only. But because we belong to the Theravada tradition, so we need to follow the Theravada Patimokkha. Even though there are so many other sects we don't have, then we also have to keep it, right? Okay, the way I like to think of myself, people ask you, what kind of monk are you? Are you Theravada? Are you Mahayana? Are you Dharmakipika? What are you? And I think of myself, I'm a Buddha monk, yeah? That's what I am. I'm not really Theravada, I'm nothing at all. I belong to the teaching of the Buddha. That's what I think, yeah. And I think that is a very nice way of thinking about us as monastics. We are disciples of the Buddha, first and foremost. Why on earth do we have to cling on to one particular tradition? If we do that, then we get also all the baggage of that tradition. Yeah, must read Abhidhamma, must read Visuddhimagga. Theravada monk, okay, have to read these things. Yeah, actually not Theravada monk, okay, don't have to read them. It's fine. And this has the advantage that you can stand back a little bit more, and you can take a more objective view of what is the real teaching of the Buddha. That's how I look at it. But I also accept that people have different views about this. It's perfectly fine, and that's none of my business really. But that's how I regard that. คำถามก็คือว่าคือ6 นิกายของมีแน่นอนแต่ว่าในเมื่อพวกเราเป็นภิกษุณีเทรวาสเราก็น่าจะให้ความสำคัญกับปาติโมกข์ของปาลีของเทรวาสมากกว่าหรือเปล่าเราท่านก็ตอบว่าก็คือเมื่อมีคนถามท่านว่าท่านเป็นพระแบบไหนท่านเป็นพระเทรวาสหรือว่าเป็นพระมหายานหรือว่าเป็นพระเรียนหนังสือหรือว่าเป็นพระปฏิบัติท่านก็บอกว่าอันดับแรกท่านก็คือพระสาวกของพระพุทธเจ้าคือทำไมจะต้องมายึดติดว่าฉันเป็นสิ่งนี้ฉันเป็นนิกายนี้ฉันเป็นสายนี้สายนั้นคือมันเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมันไม่ได้เป็นประเด็นแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าฉันเป็นพระเทรวาสเพราะนั้นฉันก็ต้องไปเชื่อถือวิสุทธิมรรคฉันต้องไปอ่านอภิธรรมไหมคือบางครั้งมันทำให้เราลืมสิ่งที่เป็นแกนสารลืมสิ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้เรามาเป็นนักบวช If we have not enough wisdom, the more we read many schools, the more we confuse. If you are confused, don't do anything. Just stay with the rules that you have. As long as you are confused, don't kind of throw out the baby with the bathwater, as I said. Be careful. Once you start to feel confident, then you can start to apply these kind of things. Yeah, I don't know. I feel quite confident about my approach, but maybe just because I'm deluded, I'm not sure. But somehow I feel quite confident about this. So but yeah, sometimes confidence is it's not very reliable. Yeah, so. I think the differences between like Mahayana and Theravada is because the cultural differences. Yeah. And so it adds up to like the Shakespeare rule. Yeah. Okay. อันแรกก็คือเมื่อกี้มีถามว่าบางครั้งถ้าเราอ่านของหลายๆนิกายเราจะสับสนเราก็ไม่รู้ว่าเราควรที่จะทำตามอันไหนเราทั้งก็บอกว่าถ้าคุณยังรู้สึกสับสนอย่าเพิ่งไปอ่านอะไรมากก็คือทำตามกฎพระวินัยของนิกายของคุณแล้วก็อยู่ตรงนั้นก็พอแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราเริ่มมีความรู้สึกว่ามั่นใจในสิ่งที่เราทำเรามีความเข้าใจพอที่จะเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปเราก็สามารถที่จะไปทำการเปรียบเทียบระหว่างแต่ละนิกายได้ I should maybe add that this does not mean that I'm kind of advocating for a slack keeping of the Vinaya, not at all. This is not what it means. It doesn't mean that we should be slack, but it means that we should try to get back to the word of the Buddha. The problem very often with our contemporary understanding of the Vinaya is that we often keep a lot of rules that are very
culturally specific, that kind of, even in the West, sometimes we keep Thai ways of doing things, yeah? We're living in Australia, why are we doing things the Thai way? There's no need, yeah? So we tend to do things very culturally specific ways. And then all the things that are not in the Vinaya, yeah, but that may be dodgy, but because they're not in the Vinaya, okay, can do, no problem. And this is where I think there is actually an issue, because a lot of the things in the Vinaya, they are laid down because of larger, broader standards. And those broader standards, for example, is that monastics should not live luxuriously, yeah? They should not indulge in things. These are the two very important things that you see in rule after rule after rule. So sometimes actually much more important that we understand the general principles that lie behind, if you like, the spirit of the rule, if you like, the general principles behind it, and apply the general principles. Far more important than to stick to tiny little things that are culturally specific. ท่านบอกว่าท่านไม่ใช่แนะนำให้เรารักษาพระวินัยแบบหลวมๆแต่ว่าท่านอยากให้เราเข้าใจพระวินัยเข้าใจแก่นสารแล้วก็ท่านก็บอกว่าปัญหาในสมัยนี้ก็คือหลายๆคนเขารักษาพระวินัยในข้อเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับประเพณีของชุมชนใดชุมชนหนึ่งอย่างในออสเตรเลียคือบางท่านบางวัดเขาก็ยังรักษากฎระเบียบที่เป็นของประเทศไทยซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับพระวินัยแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับวัฒนธรรมของประเทศออสเตรเลียซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามในส่วนนั้นแต่ว่าคือเราก็ต้องเข้าใจแก่นแห่งความเป็นนักบวชอย่างข้อบัญญัติหลายอย่างก็คือบัญญัติไว้เพื่อที่จะไม่ให้อยู่แบบหรูหราเกินไปแบบนี้คือบางครั้งมันจะมีข้อบัญญัติที่ไม่มีที่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้บัญญัติในพระวินัยเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าไม่มีกฎระเบียบเกี่ยวกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นฉันทำได้ทำให้เขาผิดแกนสารของพระวินัยทำให้เขาผิดรูปแบบของความเป็นนักบวชเพราะฉะนั้นคือสำคัญที่สุดคือเราต้องเข้าใจแกนสารของข้อบัญญัติเราต้องเข้าใจแกนสารของความเป็นนักบวชและของปาติโมกข์ของนักบวช Okay, very good. So any questions, any more comments about this? คำถามอีกไหมคะ Well, since I think it's very difficult to find a source of comparative study of these 6 schools, is it possible? There is Venerable Dhammananda. She has a comparative study. You know what I mean is, can you? I mean, I just think that it would be a shortcut if you can define all the authentic rules. I think this is one of the things that is kind of you have to do in the Bhikkhuni Sangha. Yeah, you have to decide for yourself. Because it would be wrong for me to kind of tell you which rules you're supposed to keep. So you have to kind of feel it out for yourself. That is kind of one of the... If you have already studied these comparative things, then you say, okay, this is like you're only 7 out of 166. 7? Well, that's being very optimistic. I think that's being way too optimistic, actually. But... I haven't studied enough detail to be able to say that. I don't actually know. What I'm doing now, just kind of saying what I consider principles to be followed in the study of the Patimokkha rules. I haven't actually done the detailed study myself, and I think that one of the really wonderful things would be to have a Bhikkhuni Sangha who is very learned in the Vinaya. Yeah, and this is what I'm going to talk about a little bit later on, because this is one of the reasons I'm here. Is not so much to teach you the Vinaya, but to enable you to make your own decisions about what is appropriate. That's what I think is far more important. And if downline in the future you become experts in these things, you become independent, yeah? It means that you're much more free from kind of other people telling you what is right and what is wrong. When you feel independent, you feel confident about what you're doing. If somebody challenges you, you can say, well, this is the reason why we're doing this, and you feel confident about your stance. This is our stance, this is how we regard these things. And if people challenge you, you can just shrug your shoulder, it doesn't matter anymore. So this is one of the things. And it's study for yourself, find out, yeah? And then you feel really, really strong about it, and then you'll be fine, you'll be good.
แล้วพี่ถามว่ามีท่านจะสามารถบอกพวกเราได้ว่าข้อไหนบ้างที่มันเป็นของจริงที่เราควรที่จะทำตามท่านบอกว่าตัวท่านไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้กับภิกษุณีสงฆ์ว่าข้อไหนเป็นของจริงข้อไหนไม่ใช่แต่ท่านอยากให้พวกเรามีหลักที่จะทำให้เราสามารถที่จะศึกษาเองแล้วเข้าใจเองว่าข้อไหนบ้างที่เราควรที่จะทำตามเราควรที่จะทำตามในระดับไหนเพราะว่าจริงๆท่านมาที่นี่มันไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะสอนเราว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นแต่ท่านอยากให้เราสอนให้เราสามารถที่จะคิดเองพิจารณาเองตัดสินใจเองแล้วก็ถ้าสมมติว่าในอนาคตเรามีภิกษุณีสงฆ์ที่มีการศึกษาดีมีการเข้าใจพระวินัยดีเราสามารถที่จะตัดสินใจเองว่าควรที่จะรักษาพระวินัยในแบบไหนมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากคือท่านอยากให้เราแบบเหมือนกับว่าสามารถยืนด้วยตัวเองได้สามารถที่จะตัดสินใจเองได้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองแล้วถ้ามีคนมาท้าทายว่าทำไมอยู่รักษาข้อนี้ในแบบนี้เราก็สามารถตอบเขาด้วยเหตุผลว่าเราทำแบบนี้เพราะเหตุนี้เรามีหลักยืนของตัวเองแล้วอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด Okay, very good. Anything else that we should touch on? Any other? I've talked a lot. You haven't said very much, so please. Yeah, okay. Ajahn, I have a little question, but maybe you have to answer. First of all, in Thailand, most likely they not support the Bhikkhunis for driving. Yeah. But I need the car for Bintabat or for maybe for bring our follower to the hospital or to the school. So many times I get the criticized from the people or local people around me. What should I do? I have all the answer, but in Vinaya, it's hard to explain that Bhikkhunis or Bhikkhu should not drive the car, or you should have somebody accompany you to some place, to the bank or to somewhere. But I live in the forest. I have nobody with me, so I have to do anyway. Am I wrong with that? Yeah, but this is. I can see that there is a problem there because this is very strongly ingrained in the Buddhist society that you shouldn't drive when you are a monastic. We have the same principle in Australia. We don't actually drive ourselves at all, but we have plenty of anagarikas, and they are happy to drive, and if they're not happy, they still drive. So either way, it works out. So I don't think there is a big problem there. I don't think from a Vinaya point of view, driving actually is not really a major issue. But again, it's a matter of sensitivity to the society you're in and following the Vinaya. I must admit, I quite like not to drive because one of the problems with driving to me is that it has kind of very worldly feeling to it. You get into your car and you drive and you enjoy it, that kind of thing. So personally, I prefer not to drive, but that's kind of my preference in that kind of context. From a Vinaya point of view, I don't think it is a main issue. I know one of the very famous monks, you know Bhante Gunaratana? Yeah, very famous Sri Lankan monk. He lived in the US. And he actually used to drive himself in the US because there was nobody. They didn't have any anagarikas, anyone to drive them around. So he would drive, this old Sri Lankan monk, driving around in the suburbs of Washington, D.C. or whatever it was. So he would do that. So that's a very good precedent. You can say Theravada monks already, some very good Theravada monks already doing this. So I don't think there is a good reason for criticizing that. At the same time, I think that, if there is the alternative, if you find a solution to it and you don't have to do it to minimize any friction or any problems, perhaps it is something that you can, reconsider if you can find a solution to the problem. I don't have money to hire somebody to drive and side of the car to drive in the big city in Bangkok. So I have a car, but the volunteer drive only 15 minutes to have an accident. คำถามก็คือเกี่ยวกับการขับรถคือภิกษุณีปุญญปัญญาท่านมีรถแล้วก็ต้องขับรถแล้วไม่มีคนที่จะแบบช่วยขับให้ท่านได้บางครั้งท่านก็ต้องไปบิณฑบาตหรือว่าต้องไปทำธุระแล้วก็
จะมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ทำไมท่านขับรถทำไมท่านเป็นภิกษุณีแล้วขับรถหรือว่าทำไมท่านไม่มีคนไปด้วยกับท่านเวลาท่านออกไปข้างนอกแล้วท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่มีคนที่จะไปด้วยกับท่านได้แล้วก็ท่านพรหมาลีกตอบว่าก็คือมันเหมือนกับว่ามันกลายเป็นวัฒนธรรมของนักบวชไม่ใช่ในเมืองไทยเท่านั้นแต่แม้แต่ในประเทศออสเตรเลียที่ว่านักบวชไม่ขับรถอย่างวัดที่ท่านอยู่พระภิกษุก็จะไม่ขับรถแต่ว่ามีคนชุดขาวแบบที่ถือศีล8ที่จะพาพระภิกษุออกไปข้างนอกถ้าท่านมีเหตุจำเป็นแต่ว่าจากการพิจารณาในแง่ของพระวินัยมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากแต่ว่าเราอาจจะต้องมีความเซนซิทีฟกับสังคมที่เราอยู่ด้วยเราสำหรับท่านส่วนตัวท่านรู้สึกว่าท่านมีความสุขที่ไม่ต้องขับรถเพราะว่าเหมือนกับว่าขับรถเป็นเรื่องทางโลกเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยมีความรู้สึกแห่งความเป็นสมณะเพราะฉะนั้นท่านมีความสุขมากที่ท่านไม่ต้องขับแต่ท่านบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็มีพระรูปหนึ่งที่อยู่อเมริกาที่เป็นพระศรีลังกาแล้วพระดังชื่อว่าปันเทกุณรัตนะแล้วก็ท่านก็ไม่มีคนขับรถให้ท่านเช่นเดียวกันท่านก็เป็นพระแก่ๆรูปหนึ่งที่ขับรถในอเมริกาแล้วก็ถ้ามีคนถามว่าทำไมขับรถคนเดียวอยู่ก็สามารถอ้างว่าก็มีพระเก่งๆดังๆที่ขับรถที่เป็นพระเทรวาสอีกหลายรูปฉันก็ทำเหมือนพวกท่านแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะหาคนที่จะช่วยเราขับมันก็เป็นสิ่งที่ดีเราอาจจะสามารถที่จะคิดอีกวิธีหนึ่งเพื่อว่าเราไม่ต้องขับรถเองหรือว่าเราขับน้อยลงก็ดีเหมือนกัน